Республикӑра пурӑнакансем патне каллех шыв счетчикӗсене тӗрӗслемелли ҫинчен калакан хутсем килме тытӑннӑ. Халиччен илтмен пӗрлехи хула служби шыв счетчикӗсене ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 4-мӗшӗччен тӗрӗслемеллине пӗлтерет. Хут ҫинче федераци саккунӗ пирки ҫырнӑ. Ун ҫинче пичет те пур, штампра Сочи хули тенӗ. Енчен те хулара пурӑнакансем счетчиксене тӗрӗслемесен шывшӑн вӗсен ытларах тӳлеме тивӗ. Паллӑ мар организаци пӗр счетчика тӗрӗслеме 1500 тенкӗ кӑларса пама ыйтать. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкарти аккредитаци тухнӑ пӗрлешӳсенче пӗр счетчика 250 тенкӗпех тӗрӗслеҫҫӗ. Водоканал пӗрлешӳпе хула администрацинче пӗрлехи хула служби пирки пӗлмеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансене тимлӗх ҫинчен асӑрхаттараҫҫӗ. Квитанци илсен тӳрех тӳлеме чупмалла мар. Малтанах управляющи компанисенчен ыйтса пӗлмелле. Енчен те икӗ хутчен укҫа кӑларса пама тивӗ. Каласа хӑвармалла, шыв счетчикӗсене тӗрӗслесси специалистсен тивӗҫӗ. Ҫакӑн пек сивӗ шыв счетчикне 6 ҫулта пӗрре, ӑшӑ шывне 4 ҫулта пӗрре тӗрӗслеттермелле.